Бур ӵукнаен, студиын Светлана Конникова, эфирын иворъёс. Удмуртилэсь ужан амалъёссэ кутоно мукет Россия улосъёслы но, шуиз Федерация Кенешлэн тӧроез. Валентина Матвиенко умоен лыдъяз дорамы машина лэсьтон-поттон кластер усьтон ӵектонэз. Вылӥ палатаын Удмуртилы сӥзем час ортчиз. Эскериськизы элькунмылы юрттон юанъёс. Нош солэсь азьло Удмуртиен шулдыр но ческыт тодматскон ортчиз. Кун Думаысь эгйытонэз усьтӥзы Брангуртысь песянайёс, соосты соку ик Россия парламентын ужасьёс котыртӥзы. Владимир Жириновский вераз, со, пе, удмурт огазеяськонлэн ёзчиез, солэн вань пӧйшуран пыӵалэз но. Политик туж оске, шаерамы выльысь мотоосты бичаны кутскозы. Мотоцикл Иж хороший, почему не выпускаете? А? Надо подумать, Владимир. Подумайте. Да. Мотоциклы молодёжь очень любит, надо восстановить. Мы знаем, так сказать, Удмуртия, автомобили, а Калашников автомат, ведь бурановские бабушки. Ну, нет нигде, представляете? Это вообще нигде в мире нет. В одном селе такие талантливые, так сказать, бабушки. А что-нибудь типа бурановских дедушек не ожидается? Адӟытонэн тодматӥз элькунлэн тӧроез. Выставкаын шаермес данъясь вузъёс. Александр Соловьёв пусйиз: Удмуртия трос ужа, но соин ӵош федерал центрлэн юрттэтэз но мултэс ӧй луысал. Мясом на 140%, овощами, картофелем. Да, ну, 63 субъекта, 63 субъекта мы сегодня вывозим продовольствие, мы торгуем. Построили большой логистический центр, который работает стабильно. И возим мы и в Казахстан, вывозим свою продукцию, и в Белоруссию даже. Шаерысьтымы предприятиосын поттэм сиён-юон син куспын ышылӥз. Великолепно. Я всю страну объезжаю. Мне понравилось в Мурманске. И вот в Удмуртии у вас. Вот на всю страну только в двух местах вот какой-то особый рецепт. Молочный, настоящий, натуральный. Таӵе эскерон бере элькун тӧроез удмурт сиён-юонъёсты Кун Думаысь сиськонние вуттыны куризы. Нош Владимир Жириновский оскытӥз, со юрттоз Москваын удмурт ресторан усьтыны. Юлия Александрова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош туннэ Москваысь ВДНХ-ын «Актуальная Удмуртия» нимам адӟытон усьтӥськоз. Россилэн шоркараз улӥсьёс но куноос Удмуртиысь художникъёсын, актёръёсын, режиссёръёсын пумиськыны быгатозы. Йӧскалык костюмъёсъя, пӧртэм киужъёсъя мастер-классъёсы пыриськозы. Адӟытон шуркынмон толэзь пумозь ужалоз. Собере ужъёсты Россилэн пӧртэм улосъёсаз вуттозы. Инвестициосъя югдур шаермы тупатске шуыны луоз. Мийым быдэстэм рейтингъя шаермы 39-тӥысь 11-тӥ интые ӝутскиз. Рейтингез кылдытӥсьёс чаклало ужбергатонэз нуыны кылдытэм луонлыкъёсты. Озьы син азьын ужъя рынок, инвестициос, транспортъя но дыкужымъя инфраструктура, покчи но шоръёзо бизнес, вожвылъяськонэз азинтон, лэсьтӥськон, кун но ужбергатон ласянь ӵектонъёсты валче быдэсъян. Рейтингын азьмынӥсьёс со Тюмень улосвыл, Ханты-Манси но Ямало-Ненец автоном округъёс, Магадан улосвыл но Москва, Удмуртия 11-тӥ интыын. Кез ёросын Чупчи шур вамен выжез ворсазы. Пуктэт кутэмын транспортъя но сюрес возёсъя министерствоен. Выж Поломысь Поломское черкогуртэ нуись сюрес вылын интыяськемын. Министерстволэн ивортэмезъя, со вамен шурез выжон улонлы кышкытлык вае. Прокуратураын выль алдаськон амал сярысь веразы. Егит мурт коньдон пирамида кылдытӥз. Уксё отчы вайылӥзы студентъёс, но асьсэлэсь ӧз, пунэмен одӥг фирмалэсь курыса. Нош со фирмалэн директорез ӵапак коньдон пирамидаез кылдытӥсь егит пияш ик вал. Уж котьку ог кадь радъяськиз. Студент 30 сюрс манет займ басьтыса пирамидае вайылӥз. Сьӧраз эшшо кыксэ студентъёсты кыскемез понна ньыль поллы тросгес коньдон берыктыны быгатылӥз. Но ог нуналэ югдур воштӥськиз. То есть вообще, насколько я знаю, где-то в начале действия пирамиды, чтобы не привлечь внимание, в том числе правоохранительных органов, Бектышев выплатил участникам пирамиды около 300 тысяч рублей. В дальнейшем суммы уплачивать перестал, а ущерб составил около 2 миллионов рублей по приговору суда. Та уже 69 адями кыскемын вал. Ваем коньдонзэс ыштэм сяна, соос табере займъёссэс берыктоно луозы на. Одӥгез адями уксёзэ берыктыны уз быгаты шуыса кышкаменыз ассэ ачиз быдтӥз. Та уж судын эскеремын ни вал, алдаськисьлы куинь но ӝыны ар условно сётӥзы. Но ӧнерчиос судлэсь пуктэтсэ туж небыт шуыса лыдъязы. Соин ик та ужъя эшшо одӥгез суд луоз на. Туннэ Ижкарын элькунысьтымы ветеранъёслэн кенешсылэн сизьыметӥез отчётно-выборной конференциез ортчоз. Улон-вылонысьтызы ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны отчы вань ёросъёсысь но каръёсысь арлыдоослэн делегациоссы люкаськозы. Та вакытэ шаерамы 440 сюрслэсь ятыр пенсионеръёс уло. Соос пӧлысь 368 сюрсэз арлыдызъя вуэмен шутэтскисьёс. Соос понна ветеранъёслэн 1600 пала первичной но 35 ёрос но кар огазеяськонъёссы ужало. Мӧйыослэсь мерлыко ужпумъёссэс сэрттэм-пертчем сяна, соос бадӟым уж нуо нылпиослы но егитъёслы атыкай музъеммес гажан мылкыд пыӵатонъя. Дэбесысь политехникум 85 ар тырмонзэ пусъе. Удмуртарняе черкогуртысь лулчеберетъя юртын сӥё-дано ужрад ортчоз. Дышетсконнилэн юбилеяз быдэс элькунысь калыкез витё. Дэбесын шоръёзо ӧнер басьтэм адямиос котькуд ёросын, элькунлэн палэназ но вань. Педучилище кылдэм дырысеныз озьы нимам вал, трос тодосчиосты, гожъясьёсты, суредасьёсты, кылбурчиосты, журналистъёсты будэтӥз, нырысь тодон-валан сётӥз. 1930-тӥ арын усьтэмын педагогическое училище. Первый выпускез вал 33-тӥ арын. Со усьтэмын вал неграмотность быдтоно шуыса. Со дырысен ми татын пыр ужаськом ни. Туж трос дышетӥсьёс тани милям адямиос, кудъёсыз. Тани Степан Павлович Широбоков, Алёша Шкляев, Яшина дышетскемын, Роза Ивановна, Мелита Васильевна Гаврилова-Решетько. Михаил Калашниковлэн бюстэз Ижкарысь техника университет азьын сылоз. Сое интыялозы 10-тӥ шуркынмонэ, быдэс дуннелы тодмо конструкторлэн вордӥськем нуналаз. Та ужрад ортчоз оборонно-промышленной комплексэз азинтонлы сӥзем Россия кенешон улсын. Отчы пыриськозы Россиысь но Удмуртиысь дышетонъя министерствоосын, Роскосмосын но Росатомын ужасьёс, озьы ик мукет ведомствоосын тыршисьёс. Нош та ужрадъёслэсь азьло, шуркынмонлэн нырысетӥ арняяз, шаермы быдэс Россиысь пинал дзюдоистъёсты пумиталоз. Ӵошатсконъёс Михаил Калашниковлы сӥземын луозы. Тодмо ини, ӵошатсконъёсы Россилэн 20 улосъёсысьтыз 500 спортсменъёс пыриськозы. Озьы ик куноосты возьмало Казахстанысь, Армениысь но Германиысь. Вормисьёс вуоно арын Россилэн первенствояз пыриськозы. Озьы ик кужмоосыз спортсменъёслы кузьым но чакламын ни, со пневматической винтовка луоз. Алнашысь пинал спортсменъёс тол ӵошатсконъёслы дунне чемпионэн ӵош дасясько. Школа стадионын та вакыт Владислав Лекомцевлэн тренировкаосыз ортчо. Куасэн бызьылонъя но биатлонъя сизьым пол дунне чемпион сборъёс вискын одно ик вордскем гуртаз бертыны тырше. Влад Алигин Финляндиын ортчем сборъёсысь берытскиз. Арня ортчыса ни нош ик кузь сюрес вылэ потоз. Тюменьын дунне кубоклэн этапез кутскоз. Дорызлэсь ялан палэнын луэ бере, шутэтскыны вакыт тупа ке, одно ик дораз бертэ, Алнаш ёросэ. Али лэзизы кык арнялы доре, весь сборъёсын доры секыт, доры но бертэм потэ, и семьяез но адӟем потэ, и весь тренироваться карыса дорез адӟытэк, озьы тоже секыт, но али тани дорын ял карисько. Егит чемпионлэн ял каремез — со 8 часын ӵукна султон, 10-ысен часозь тренировка, бӧрысь ӝытпал 4 часэн нош ик стадион, роллеръёсын бызьылэ. Оглом нуналаз 6 час спортлы висъя. Пиналъёслы но юрттыны, дышетыны дыр шедьтэ. Владислав Лекомцев ёросын спортэз азинтон понна висе. Мыным озьы кельше, мед спортэн заниматься кариськозы, пример умой мед басьтозы, и мынам татын Алнаш районын тоже лыжный спорт мед развиваться кариськоз потэ. И малпасько, что али туж умой уровеньын милям лыжные гонки Алнашын. Будӥсь спортсменъёслы пияш нимысьтыз саклык висъя. Вераськыны, кенешыны, дэмланъёс сётыны дырзэ уг жаля. Кузьымъёстэк но уг кельты. Котькуд бертэмезлы быдэ школалы кунгож сьӧрысь спорт тӥрлык вае. Соос пока ваньмыз киосэз кутыло, тренировка уг поты, вань ке пиналъёсын ваньмыз мынэ. Туж скромный адями, мон паймисько солы. Но кыӵе отказ ӧвӧл. Коть любой встречае лыктэ пумиськыны. Нокинлы но отказать уг кары. Туэ тулыспал толэзе Влад Лекомцевлэн кузьымъёсыз понна вожвылъяськонъёс ортчизы. Вуоно аре ӵошатсконъёсы но одно ик быдэс ёросысь пиналъёс люкаськозы. Пӧлазы вуоно чемпионъёс, оско Алнашысь тренеръёс. Быгатӥсь, азинлыко спортсменъёс синйылтымон ни. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты. Соосын ми тӥледыз тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.